Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi di sini pada channel YouTube Andi Khalifah Minang Oneh Siawi. Plus channel sebelum ini adalah Andi Khalifah HBSPK. Lansuang to the point, judul konten iko ko, Mak Katik urus popok sampai ka politik. Pengetahuan pemahamannyo saukuran paja-paja. Yo, jadi lansuang to the point sajo. Channel konten YouTube iko ko labiah banyak mengeksplor, membantah statement Mak Katik sacaro logika ilmiah. Yo, dan ambo pribadi justru dek sayang ka dunsanak, karano kanai bodohi, kanai tipu dengan bahaso-bahaso Mak Katik salamo ko ko. Jadi bantahan itu ado pada channel sabalum iko dan pada channel YouTube Andi Khalifah HBSBK, yo. Jadi kalau dunsanak manganggap itu pencemaran nama baik, sah-sah sajo. Itu cuman untuk satu orang nan tasingguang, yo. Kalau dunsanak ndak ado urusan tasingguang doh, karano ambo lansuang manyerang pribadi ko, lansuang tertuju ka pribadi. Kanapo ambo babuek model iko? Karano ibo jo dunsanak nan banyak nan jadi korban. Lah jaleh dunsanak? Jadi labiah rancak mano ambo tegor. Yo. Kalau ambo, ambo tegor bahaso ambo, kalau dunsanak terserah pencemaran nama baik, yo. Kalau ambo lansuang ambo tegor pribadi. Karano pribadi ko menipu dan membodohi urang banyak. Nah, jadi intinyo ambo demi urang banyak siap menempuh jalur apo keinginan Mak Katik itu, yo. Kalau nyo ndak suko jo caro-caro ambo ko, yo. Jadi model itu, jadi ko dek dalam suasana beres-beres rumah mah. Dalam suasana beres-beres rumah. Jadi takana juo dunsanak dek ambo. Ibo juo ambo di suasana ari rayo ko dunsanak kanai tipu. Karano video-video baliau tu berkelanjutan taruih. Yo. Itulah intinyo. Talabiah takurang, bari rila jo maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Maaf lahir dan batin. Yo, kalau ado sanak nan kurang sanang, sah-sah sajo. Padahal ndak wajar sanak maraso kurang sanang. Karano ambo barubuangan lansuang dengan pribadi seseorang nan ambo tuju. Nomor telepon ambo 08217904577. Facebook ambo Pangulu Marapak Alam.